Oleh apatin alit-alit prasida pangayatnya oleh mangkin. Sekalane satmaka nglestariang madan seni budaya wali jagat. Semua sing paduka Hyang Betara bersama. Sida mangkin titiang ngaturang linggih Ida Betara pinaka paring sesolahan mangda prasida Ida masurya masinar sareng alit-alit druén. Mangda sidaning labda paripurna sajeroning ayah. Ah, senyum baru cantik. Sampun daya. Midel sira. Iya, Sri Bupati. Lamakaning sida sampun anapak sisi parikadang. Sida sampun semua aksi pangubakti panjak bersama. Namun minakadi sahanane yadnya. Dumugi sida panjak trepti, prasida seluluh kayan aku. Sane larang pinaka subakti yadnyane. Alvin, ambilin sendalnya ibunya, Vin. Bawa sini, Vin. Sina. Cara upacara malarapan antuk patut. Terus saja mapurwa daksina, alit-alit duwé ngaturang ayah ngrejang, mangda sida prasida indan baktin ayah-ayah alit-alité katrima. Tiga kali, tiga lagi, sekali lagi, sekali. Nah, yuk sini. Senyum, mana senyumnya? Sampun puput. Sida napak iki mari kanak. Nah, nah, yuk sana yuk.